Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi aprezenta pós-adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Vise-Ministru Kalbuadi hato'o ida-ne'e liuhusi debate Orsamentu Jerál Estadu 2026, iha faze espesialidade loron daruak, sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. ASEAN, OMK, nusá, ha'u atu esplika uitoan de'it dehan iha polítika agora, liuliu sosioekonómika agora. Ita hatene katak depois de tinan kotuk liubá, iha ona fenómenu foun ida. E desde 1945, Segunda Guerra Mundial hotu tiha, iha mundu hotu-hotu hanoin dehan tenke harii duni Nasoins Unidas, husi Nasoins Unidas altura ne'e, harii ona organizasaun ida ba hanesan Trade Investment, bolu IKTT, i depois ikus mai liu hanesan OMK. OMK ida-ne'e katak servisu iha mundu ne'e hotu-hotu hanoin, nasaun hotu-hotu iha mundu hanoin dehan ita tenke iha duni organizasaun ba regula liuliu ba trade iha mundu nian. Mak bolu servisu ne'e bilaterál ou multilaterál. Tanba ho jeopolítika agora ka tensaun ne'ebé mak iha entre superpower sira na'in-rua. Mas mundu kontente, foin daudaun iha APEC, nasaun rua ita-boot ne'e hasoru malu tiha ona, iha ambiente foun ida. Ita hatene dehan katak mundu shaking katak doko, depois de iha poluisaun, a policy ida ne'ebé mak implementa hanesan ita bolu unilaterál. Maibé ho superpower na'in-rua hasoru malu katak sei fó ambiente di'ak ida mai jeopolítika, nune'e mós ekonomia, liuliu ba trade tariff mai iha Timor-Leste. Ita-boot sira husu ha'u, mas Timor benefísiu saida? Ita la esporta barak, sasán barak ba Amérika. Ita mós seidauk iha produtu barak mak esporta. Maibé iha Amérika, por ezemplu, ita esporta neste momentu kafé, bainila, ho mós ida ita hotu-hotu gosta ne'e rumput laut. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.